Salum, Shalom. Horas, Horas. Parhala Doha KBB Bandung, Resort Bandung Rio Marta Dinata, Pasatot Tuita Salukna, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Ia Mingguta Sadarion, Ima Minggu Infokafit, Do Tobik, Sian Natumangiot Do Roha Porsiaun. Ando raksota mulai par minggu ata, tapsada marohata, martang yang nahohom mahita. Amen. Tapuji matuata marede maite asia bukwede nomor 14 sada sakro di ayat tolu. Mari hite-hite goarni di bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, na tumopalai dot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Jehovah, jowon nama au, jala alusaku ma ibana, saya dong anakku do ibana jumpa hagogotan, paluauku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapokku do ibana sari matua, martua donat hundul di pangundingan nina tumimbulih, jala namian di linggoman di pargogo na suatu dosan, namandok tu Jehovah, haporusakku jala partanobatu aku, debataku marhapurusot tuho doau, aleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani salut para siniraon. Nunga ditatap ho ami bang somon. Aidang manjua ho mga leon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan di pardosa. Asa taonon na haleaon. Doho siak ni bagi. Sahak ro di hau na pinarsilang. Sa itupai hami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jala marbeget ni roha. Songon anak haolongan ni rohami di akka si taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia marhite-hite ami. Amin. Tangyok kamu mapatik ni debata, ima patik patuluhon do lapatanna. Patik patuluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna. Ay onahumda dosogot akan namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari roata di bata, jala ikon holong roata di ibana, asaunang hita olo mamurai, manang manulun-nulun, manang marujar-rujaran naroa, manang mamangasi, marhite goarni di bata. Ay dinatar sosak, dohot tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon goarni di bata. Atong rak may digogogo mahita tu di bata, lau mangulaw nombar tu patiki. Ale Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulaw nombar tu patiki. Amin. Naruh
Tatopo ti madosata tuado panide bata martangiang mahita. Ale tuan debata pargogo na suatu dosan para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni bangsa habadiomi manopoti jala mengangguk dosa nami mas sejojo tuarsai hami ho marhite pikiran dohot hata dohok pambenan nami narwai dang huhaulongi hami ho sian nasa roh nami dohok nasa ate-ate nami dohok nasa tondi nami dohok nasa gugu nami nang dongan nami dang dosod diri nami hubaik kami dibaini tama dori masammu jala umanmu hami tuhamatean saliling nililing nai alai nama porus mahami nuaik tu asinirham nagudangi mangidos yan nasa rohanami asesan ni dosa nami salutna sayrupi mahami pauwaon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak hakolongan irham si Pangulo hami dot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan saya sima roham dihami alak nadangolon amin tabigi mah baga-baga taringot tuhasan di dosa satokin do hutadi koko alai pabungoku mahomuse marhite-hite akka asini roagodang tagan di parpiar ni muruku hutabunion boiku satokin maradok pokko alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asihakku ho Nina Jahoba si Pangulo ho hasangapun madi debata na diginjang amin. Tabige maha tani debata epistel di hari mingguon imana tersurat
di Ester bidu 5 mamuka si anak sada sahat rodi ayat 8 tajahama margati soring tole patoluarihon marpayan harajau masih Ester jala jonjong di alaman perbagasan mardonokot jabu nirajai tondong di jabu nirajai tahe alai hundul dia bangsa harajau nai anggorajai di bagasa jabu nirajai tondong di pitu ni jabui Jadi dung di hida rajai si Ester, jolma ni rajai, jogjog ni alaman, lomba rohani rajai magida si Ester, laos di sulukot rajai matu si Ester, tukot harajau serena di bagasan tanganna, dungi di pajolok si Ester ma, laos di jama maujung di tokot harajau. dungi nina rajai matu nasida ahado nang urang dio ali Ester jol mani raja jala ado na pinangido nirham sah ro di satongani harajoni ikon lehono do ituho Alai nina si Ester ma, molotun dengan wirohani rajai, saya Roma rajai radohot si hama sadari untuk pangalaman dungi nina rajai ma harus silu madokok kamu si Haman pasauton hata ni si Ester jadi dung ro rajai dok si Haman tu panggalongan na pinadiri ni si Ester makuling marajai mandok tusi, dung sumur wana minum anggur, ahab pinangido ni roham, ikon lehon lili duho, jala ahab sihol ni roham, rodi satonga ni harajaoni, ikon pasauton do. jadi ni si Ester mamangalusi pangidoaku dok siol ni roaku odo rapita molo asi rohani rajai marnida au jala molo dengan rohani rajai mangaleon pangidoaku dot pasombu siol ni roaku sairo marajai rabdot siaman tu panggalangon narupa uli dinasida jadi masukuk mabayanuk ko ombar Tuhatani rajai. ima sahatna martua doakan atu mangion hata ni dibata jala naupiopsa amin Sai martua dosu dena dosu saudurani duhut halak nasuburun siana porsiai nasoro maliutu Sai tok tok ngomoroana bila pajarani nali lehon di jauh alesiolani Indoson hamadega Mai kape Samos tokoli bana Nasolo malospe taha tindakon maha porsyotai songon haita tindakin di mata sa porsyaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosan na tumbok palangit dotano
Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuan di si Maria, nagabe-gabe siaton di parbadia, andora saua. Ido tuata, na tumaon na bernit, di paunguan di silatus, na mate terpajar do ibana di au pendersilang, na tua tubanotoru lung ditanom, na mengulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laundu tu siam di bata Jehovah, amanai pargogo naso tu dosani, di siba ibana pai mamulak suku tu tanoon, manghumi halak na mengulu do na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladok sada huria na badia, huria to panela Kristen akan na badia, do di hasisan di dosa, do di atai naman do, mulak mangulu suku daging halak nong mate, do di anguluan na sora sudah. Amin. Christian Kindergarten. Today we are going to sing 2 songs. Bless your name and Ada Sukacita. Enjoy the performance and happy listening. Thank you. Shalom. Nama saya Gabriela Simanungsong. Firman Tuhan ayat Matius 5 ayat 16. Hendaknya terangmu bercahaya di depan orang supaya mereka bisa melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu di surga.
Huria nani haulongan bagasan Kristus tapai itu yutma majahon tikting di minggutta sadarion ima minggu info kapit tanggal sia Maret 2025 pukul 10 WIB na parjolo jadwal pertangyangan di hari Rabu tanggal 12 Maret 2025 pukul 10 WIB sada sian uek dewalu bypass timur nama Jabui Amang David Sinaga Inang Sumatri Boru Silaban maringanan jalan Kauliaan Indah 10 onom Rumawi nomor 42 hari Kamis tanggal 10 Maret 2025 pukul 10 WIB sada sian uek D2 Antapani Arcamanik nama Jabui Sontang Simajutak Inang Sintua Parida Boru Manik maringanan di Komplek Gria Caraka Blok D nomor 30 Antapani hari Sabtu tanggal 15 Maret 2025 pukul 8 WIB sada sian uek de tolu dago nama Jabui Amang Polin Sitorus Inang Dinse Borum Sinaga sekalian pertanyaan daerah dohot bonataon dohot pamili gathering maringanan rumah kebun cengkeh atas nomor 16 Bojong Koneng paduahon ruas napida memukasian hari Minggu sadarion tanggal sia Maret 2025 dang ruas ni huriata be keluarga Situa Parlas Nababan Inang Diak Runesti Boru Raja Guguk dohot sahalak yanakon nasida ruas ni wek de onom bansel tu haga bebe Tanjung Merawa Resort Tanjung Merawa napatuluhon pandidion nabadia di parmingguan pukul 10 WIB sadarion di patupado pandidion nabadia tu sahalak danak bawa sian tongani huriata napaupaton pelean tu tanggap bencana Manang Tabe distrik Sapulualu Jabar Tendie di permingguan sadarion papungu pelean dohita tu tanggap bencana Manang Tabe distrik Sapulualu Jabar Tendie marhite amplop naung disagihon lau mangurupi korban bencana banjir di distrik Jakarta dohot Bekasi tuhatta mana masu hita saluna palimahon pengebation TK Kristen Yahya di permingguan pukul 10 WIB sadarion rap marminggu do hita sian TK Kristen Yahya jalanunga pasaton informasi dohot patu begion de puji-pujian nakinin mauliate ma di TK Yahya Kristen Yahya nama kobasi di bagasan sadarion paonopon tona sinode kerja HKP distrik Sapulualu Jabar Tendie nah di hari Senin Selasa tanggal 3 Maret 2025 maringanan di HKP Semarang Barat nunga mardalan do dengan sinode kerja HKP distrik Sapulualu Jabar Tendie tonan sinode boima tajaha dititing napa bituhon surat sian kantor pusat isini surat sian kantor pusat HKP taringot tu lulusan pendidikan teologi nanaing gabe padita di HKP boima tajaha dititing napa waluhon pendaftaran parhobas seksi musik Dewan Marturia HKP Bandung
Majauhi taruas nagiot rohana laho marhobas. Asareta mendaftar gabe parmusik nang song leader. Dibuka saat tu tanggal 10 pitu Maret nanaingro. Informasi lengkap boima di Jaha di Titing. Naparpudi nomor sia PWKI Jabar. Di hari Selasa tanggal 10 Maret 2025 pukul 15.30 WIB maringanan di Auditorium Universitas Kristen Maranatha, Persatuan Wanita Kristen Indonesia Jawa Barat. Patupahon pertangyangan dohot perayaan hari ulang tahun Pa-70 Siaon. Borat do tim angklung SPH. Laho madohoti dohot patu begehon ede pujian diacarai. Botima songonima titing nabowi pasahat kami tuhat tama nama sumasita. Horas.
Tapuji matuhatta, marende mahita syabukwede nomor 30, ayat sada do udukna, jalata pasahat ma peliata sada a do sada b. Yesus lehon haturangan, habis taran mengendusi kami. Lehon matana margida, doh Tuhan mauboto dalani. Asa tuktong maradopon, buhini mardalan hami. Asa ikong kumiton bibina hami. Ganu parima jari haminani hauto di dope. Asalam porsia hami o sabido hangoruan nami. Lalu mele apa soho turo amarohanami. Obat Tuhan tanpa panahonami. Sai martua manasida nama bahe Yesus haposanai. Autum surau lohita Yesus ibai parsiga tugatai. Ale Yesus sai patoku hamina di pakorangan. Asa dapur di ujung nahamonangan. Sai tangion ale Tuhan, olo martangi yang habis.
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima namanga ramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas mari hita saluhut nak. Kadamang dohot dainang hahanggi na pinaribot, tatangihon mahatani debata na mamakulingi hita di bagasan tikyon, imana tersurat di Roma bidu 10, mamuk kamay siyan ayat 10 sahat matu ayat 20 sada. Ujahama di tonga-tongata. Alay dak sude manguloy barita naulii. Ainin nasi Jesaya do. Ale Tuhan, tungi sema makaporsiai jamita nami. Asa sian natumangi hodoro haporsehaon. Ia panangi hononi sian hatani Kristus do. Alai on ma dohonokku. Dang dibegei huroa nunganian. Naung tolhas do soarana tuliat portibion, jala rodi suhini tano odo baritana. Alai hudok muse, dang mangato Israel disi, parjolo si Musa madok, pinggilokku mahamu mangiburu mida naso bangso hian, paheheokku rimas muna mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok akana so mangaluluyau ido nadapotan naung gabi patar doau diakana so mangusuyau. Alai tu bangso Israel do didok manipat ari hupaher bang tangakku tu bangso na so manguloy jala na manggaga ido anggo saat urian itu hata nahinaolongan di bagasan Yesus Kristus sudedo hita napungu nuaing dison hea merasa kecewa, tidak hanya merasa kecewa tapi kita sendiri pun pernah membuat orang kecewa. Boido dohonota gabe sada hukum alam doi. Alain nang tabereng disi hamu akamang dohotinang kekecewaan itu timbul karena tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Tidak nabi subdo songonon air susu dibalas dengan air tuba. Molo halak batak madok niripu parhunihan habe pergadungan, nisangka persaulian habe hamagoan. Itu adalah bentuk suatu kekecewaan. Mungkin segala sesuatu yang tidak kita harapkan terjadi. Alai na uposinan waing di bagasan tikyon, nadoho dojol makecewa tu hasitongan. Banyak orang sekarang tidak mau menerima kebenaran, kecewa dengan kebenaran. Alani boy do dohono tamu akamang dohotinang maol do makatidakon hasitongan di tonga-tonga ni ngoluta. Idoy banna mulota hatai hasitongan dari dama tu karakter ni jolma. Orang yang mau menerima kebenaran, kalau kebenaran itu disuarakan, dia akan merenung tentang apa yang menjadi kekurangannya. Tetapi ketika orang tersinggung dengan kebenaran, marah dengan kebenaran, itulah yang tidak menerima kebenaran itu sendiri. Alani hamu akadamang dohod dainang maul ni napasahaton hasitongani sarupa do inin na do na mangajari lanok lalat.
Sekalipun kita cerita ke lalat, tulanoki tung makatai pehita, ta ajari pelanoki madok, angur hiya do bunga ubah, ninda hita. Anggoy mana totong do hati dakonon na umangur do sampai siap bungai. Apapun persoalan. Sekalipun di kanan lalat itu ada kumbang yang begitu wangi. Di habirang ni ibana adong tumpukan sampah pasti dodohonon di mana. Odo nau mangur sia nau dangi. Demikian pada saat ini banyak kehidupan manusia, pribadi-pribadi manusia. Ketika kebenaran itu dinyatakan, ketika kebenaran itu disuarakan, maka ada banyak orang yang kecewa. Bukan karena kebenaran tidak diterima, tetapi kebenaran itu benar-benar telah menyinggung kehidupan dan perasaannya. Bodoh tabereng ate di ayat 10 nakining. Ay tungi seme nama nangihon nama kaporseay jamita nami. Ay jamitai dada holan hatani jolmai, dada hatani portibione, alay jamitai hatani debatado ina di pasahat. Karena itu ketika banyak orang tidak menerima firman Tuhan, bukan hanya yang menyampaikan itu yang kecewa. Alay isedo, kamu kamang dotina. Damang dohot dainang na perpudion, sayolo doralomo sita mangida bangsot taon nate. Adong namadok Indonesia gelap ninna. Alaidak sonari beita bege. 3 tahun nasalpu. Lau pemilu beita bege do. Indonesia akan bubar ninna. Jadi selama kita menginginkan sesuatu itu dengan kepentingan, maka sesuka hati kita bisa menyampaikan kata-kata dan perbuatan. Alanido di paingo turpuk tadohita di bakasan tikion, ketika manusia itu bisa kecewa, kenapa Tuhan juga tidak bisa kecewa? Alani borak do jolma na kecewa, jala songo dia do Tuhan tamolo kecewa tuh itu. Daku boto akamang do tinang adok siamu nuaing namarningot edeni sinia daniati di dok songonon. Sudah habis segalanya kau rasakan, tiada lagi yang bisa kuberikan. Itor madau mahoin. Adong do nabui mangen deho ni, ya deho madi bagasa rohanate. Biasana akaparupuan do mangen dehoni kecewa taringot tu dirina. Tetapi itu satu hal yang wajar. Tapi bagaimana ketika Tuhan menyampaikan kekecewaannya kepada kita? Di Psalmen 25 ayat pitui didok do. Janganlah ingat dosa-dosa pada masa mudaku dan pelanggaran-pelanggaranku ya Tuhan. Sebenarnya manusia itu sudah tahu bahwa Tuhan itu kecewa dengan perbuatan kita. Alai berusaha dojolmai menutupi kekecewaan Allah dengan kehadiran, dengan perkataan, dengan perbuatan. Ya Tuhan, janganlah ingat dosa-dosa pada waktu mudaku dan pelanggaran-pelanggaranku. Alaniaha. Aladang adong besada pesian nature pangalahon ni jolmai mapahelas rohani debata. Alanita ida dunuaing di bagasan tiki.
Sudedo pehitan wae di bagasan tikion makasih holi. Kita mendengarkan firman Tuhan supaya firman Tuhan itu memproses hidup kita untuk lebih baik. Atau banyak dari antara kita sekarang mendengarkan firman Tuhan lalu kita proses dan kita protes karena tidak sesuai dengan keinginan kita. Sebenarnya hanya satu. Firman Tuhan yang kita dengarkan itu biarkan kita terima untuk memproses hidup kita. Bukan kita yang memproses firman Tuhan yang kita dengar, lalu kita protes karena tidak sesuai dengan keinginan kita. Marhite-hite om mahamuakamang. Dibuang mahitan waing tuminggut tadi tikion minggu info kafit. Bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Jowon nama au jadi alusakku maibana. Dohot marhite tema ni minggutta iman timbul dari pendengaran. Sian natumangi hodoro hapor seaon. Itu menjadi satu inti dan tema surat daripada Paulus ke jemaat Roma. Kenapa? Karena dia sudah melihat kehidupan jemaat Roma itu sekalipun mereka percaya, sekalipun mereka menyatakan pengikut Kristus, tapi gampang sekali imannya terpengaruh. Holan ibereng ibana tu siamun berubah porsiona, ibereng tu hapirang berubah porsiona, ibereng tu jolo berubah porsiona. Bagaimana dengan kehidupan kita sekarang? Apakah kita masih layak menyatakan kita sebagai orang Kristen? Pengikut Kristus, alai boy dohonota di tonga-tonga ningolut taon boy sukunota, hala Kristen si uton Kristus sita adong dobe hapor seota, tahapor seai dobe de bata. Unang-unang hamuakamang dohotinang, setiap saat di dalam segala aktivitas kita, holan na tangis, hapor siya mungkin Tuhan kecewa. Ate. Molo marsaur Tuhan tanwa yang ditikyo dohot tita, ati na songonod do aulus tate, songon na di edet ta nomor onoplopati, aut alusakku de batakku, ratung maila audisi. Marningot salpuni rohaku rodi sude ulauki. Ay dosa do binayan ni tangan gok dosa ng rohaku. Satu pun dari kehidupan kita tidak ada yang menyenangkan nama Tuhan. Tidak ada yang memuliakan nama Tuhan. Alani boydora berengota syair manang lirik nedet tahun asa rap mangeteho kita aut alusakku debatakku Marni
menjadi bagian kehidupan kita. Dan itu mungkin tidak akan terjadi dengan ayat yang ke-10 tadi. Alai ala holong nirohatta dohot lomo nirohatta dope nanaing saut di tonga-tonga ni ngulu taon tau lama nasau siulau petaho ulahonot tama. Ketika kita melakukan kebaikan, kita hanya menginginkan kebaikan yang kita berikan itu kembali lagi dalam kehidupan kita. Alanido marhite-hite minggutta di bagasan tikyon hamua kadamang dohot dainang dipaingot tita di biga-biga hal. Asarade hita manangihon hatani debata imana parjulu. Kita harus mendengarkan firman Tuhan. Ahado tapake manangihon. Molo halak batak madok si pareo dote. Si pareonodo tapake manangihon. Ditangio si pareonodo nadenggan. Ditangio si pareo taodo nasodenggan. Alanita pilih man. Dia dolo monirohata nanaing tangihonota. Saat ini kita menghadapi krisis iman. Utinggil na mahitan nuaing tugosip siat tuhasi tongan. Puasa udok songoni sahalak do marbadai doho sahalak ale gabi gudang bermusuh. Puasa om manuaing aladang tinggil behita mabege natikos. Alanita ingot ma, orang baik dan orang benar, sekalipun dia mengalami kesalahan, dia tidak akan pernah menghasut orang lain untuk membenci lawannya. Ingot tamu mai. Molo nati kos doho, nang pedisada sisi di salahoko, kamu tidak akan pernah berbicara dan kamu tidak akan pernah menghasut orang lain supaya membenci musuhmu itu. Idorohak kudang adok syak kita di zona teh nasongoni. Ala iman waing namasa. Si X do marbadai doho si E alai gabi korban na asing puasa. Porsea doon holam manangihon nasotikos. Alai iman atabere. Karena itu firman Tuhan mengingatkan kita, rade mahita manangihon hatani debata. Jalan apa duahon, tidok rade mahita makkatahon hatani debata. Zaman sekarang ini hamu akamang dohotinang memang ikut jamok dohita. Ai boy doholan obuk narak birong alai anggoroha dang binoto. Boy dohita sarupa do nakining tupinggol nang pamangat taon. Pangambangat taupe di hatahonod do natikos. Di hatahonod do nang nasotikos. Alai dia mah nanaing sipil litota. Firman Tuhan telah mengingatkan kita marhite-hite Efesus 4 ayat 20 sia unang maruar hatana busuk siap pamangammu. Karena itu mari kita menjaga mulut kita ini. Karena orang bijak juga mengatakan bahwa mulutmu itu adalah harimaumu. Ada satu yang tidak bisa kita jaga di dalam mulut kita ini. Ada lidah. Molo dihatani debata Didok di Jakobus 3 ayat 2, tetapi tidak ada seorang pun yang berkuasa menjinakkan lidah. Hidup bana bui marbada hita. Hamu kamang dohotinang holan alani pamangat taon. Ai didok siaha songonon, didok siaha songonok konina. Berhentilah untuk menghakimi orang lain, sekalipun itu menjadi hobi kita.
Berhentilah untuk menceritakan orang lain. Apalagi muladok persoalanmu unang tangi, unang pasahat tu dongammu. Aidak sude dongammi na boy mangurupiho di akka persoalanmi. Karena itu Tuhan sudah mengingatkan kita. Tuhan menciptakan mulut kita ini untuk menjadi sesuatu yang kudus. Molo naik tapa masuk pe tu pamangat tahun, nadinggam mata pamasuk. Molo haluar petong manadingkan. Itu sebabnya firman Tuhan di dalam Matius 5 ayat 37 itu mengingatkan kita. Katakan ya jika ya, katakan tidak jika tidak. Selebihnya itu dari iblis. Tumagon na mahitan waing hohom di baga sa tikyon daripada saita alusi akan asosialusat. Itu kenyataan. Bagaimana kita supaya bisa menjaga mulut kita ini? Kita harus benar-benar mendengar suara Tuhan. Bahwa iman yang sejati itu hanya bisa lahir dari pendengaran akan firman Tuhan. Napatuluhon naing dohonon natuhita hamuak kamang dotinang asaradihita mangulahon hasitongan ni debata. Rade mangulahon hasitongan ni debata. Sama halnya dengan telinga tadi. Hita pegogot taon, jod do marisuang alata pake tu nasodenggan. Alay bohado asa pakeot tang ulut taon, gogot taon tu nadenggan. Tabereng. Saya yakin amang dotinang sudido hita lulus sa sekolah minggu te. Jala di sekolah minggu di paingot do hita marhite-hite lagu rohani namadok songonon, hati-hati gunakan tanganmu. Hati-hati gunakan mulutmu, hati-hati gunakan telingamu. Semua diingatkan supaya kita bisa memakai anggota tubuh kita ini dengan baik. Alane asa sudi juhita marningot, dadana hurang si paingot behitaon, alay natuis duhita di si paingot. Didok songonon, hola sada hola dua peta edehonan non. Hati-hati gunakan tanganmu. Tengok do petahe. Naitor mulak do te kanak kining. Bui do tampil honot tanda sida mangedehone. Allah hafal mati do. Taedeho majo hamu kamang, hati-hati gunakan tangan. Hati-hati gunakan tanganmu. Hati-hati gunakan tanganmu, karena Bapa di sorga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan tanganmu. Imajo, anon tasabung pe muse tutubu. Tangan ini ada 5 jarinya. Jari ini kalau memang kita refleksikan menggambarkan apa? Tidak ada satupun jari ini yang sama tingginya. Auhudokdo ini menggambarkan perbedaan. Molo mamora ho saunari dak satorus naho mamora. Molo marpugus peho saunari dang satorus naho marpugus. Alay nakining moledokon, hati-hati gunakan tanganmu. Ini menggambarkan bahwa tangan ini harus membawa sukacita. Tabereng mamang. Udok nakining molo martangiak ko ilopik todo tanganmu. Alani moladong ak perbedaan-perbedaan. Adong musum dakpas na dirohami bayad dongammu tuho. Lipa matangami na berbedai martangiak ko. Idoy bayan na dibayad Tuhani tangat taon. Alani molo dibuka hoi,
ngai kumardame ho, jalang maju na isaping mi, mananginat tapi na isaping mi, manangamat tapi jalang maju. Jangan dong beperbedata. Ikolas marohata, ala nunga ditonahon hatani debata tuhita di bagasan tikyon, iman itu timbul dari pendengaran. Pendengaran hanya firman Tuhan. Ala nido ikoradido hita mangulaon hatani debata, dohonot tama hati-hati gunakan tubuhmu. Semua panca indera kita yang diberikan Tuhan. Oke, tayo deho maju salinay. Alay unang pola jong ate. Hati-hati gunakan tubuhmu. Hati-hati gunakan tubuhmu. Karena Bapa di sorga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan tubuhmu. Mau lihat ma di tongat-tongat. Nuaing masuk do huriata tu pelayanan transformasi. Mulau madok holasada do odolan ni transformasi od dihita. Unak pola tay huton dol mana madok transformasi ikon sudi may buka daw. Transformasyon holasada manuaing nata awali. Berikanlah senyum ketika kita bertemu. Holanido transformasi naulidoi. Alani mau lupa jupak kita senyum ngagudang nanido ni ate bahwa saya adalah pelaku firman Tuhan yang benar. Saya adalah pendengar firman Tuhan yang benar. Saya adalah seorang Kristen yang berkata-kata yang benar. Alanido hamua kamang dotinang. Perbuatan kita sebagai orang Kristen, disitulah kita tunjukkan integritas kita. Pabahena dohot pakatayota dus. Kita berbicara kebenaran Tuhan, kita berbicara akan perbuatan yang diinginkan oleh Tuhan. Kamu kadamang dohot dari nang sungod dia do, nanaing bahenot tapatuduhon. Nanang tikos manang di bagasan hasitonga kita mangula lomonirohan di bata. Di bagasan tikyon hamuak kamang dotinang tabereng dora akan namasa di tonga-tongata. Di bagasan titing tay tajahado tabigiro nakining gerakan tabi. Tuak kadongata natongon nuaing hona musibah. Tidak ada satu orang pun yang menginginkan itu. Mungkin saat ini saudara kita yang jauh dari kita mengalami itu, suatu saat kita bisa menghadapi sekalipun dengan situasi yang berbeda. Alani sungod dia do pabahenata, didok di edetai nomor 720 naing marsinon dang nguluku di igil Yesusi. Tentu kita mau diajak ketika kita makan, ketika kita minum, atau melakukan segala sesuatu apapun, lakukanlah itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Tapa ujung ma turpukta jamita tahun marhite edeta nomor 720.
yang Tuhan inginkan dari kita. Bercahaya, marsinod dan ngulum. Karena itu di samping kita saling senyum dengan yang lain, boido ihutonot tanodo dongata madok menyala bosku di dalam Tuhan. Ate, menyala imanku di dalam Tuhan. Karena itu orang-orang yang bercahaya di dalam Tuhan, tanpa diminta pun dia akan mengerti. Tanpa diminta pun untuk dikasihani, dia pasti menjadi orang yang mengasihi. Amin. Martangyang. Mauliate madiho ale Tuhan, marhite-hite parsauran nami di bagas Antikyon, dohoto di bagas Joromon, di paingoto dohami, marhite-hite hatam. Asa tinggil hami manangihon hatami. Alasian naman nangihon hatami dua li Tuhan, tubuh hapor siaon nam. Jala di paingot todo hami di bagas Antikyon ale Tuhan songon si utok ko hami. Ikon di bagasan hasitongan mahami manangihon hatami. Ikon di bagasan hasitongan mahami makatahon hatami. Ikon di bagasan hasitongan mahami mangulahon hatami. Idu ale Tuhan nanaing hatidak konon nami di bagas Antikyon songon si utok ko hami. Alani mauliate madiho ale Tuhan. Porsea dohami na hot do asi do hot holong ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami makokop pami. Di tonga-tonga ni parsahiton ni pamatang pardagingon. Nang di tonga-tonga ni parsahiton partod diyon. Dinajot-jot ali Tuhan langgus hami di akka hahipason. Dinajot-jot hami ali Tuhan langgus di akka haporseaon nami. Maka holongi hasitongami alani paingot nami. Pahipas perdagingon nami, pahipas nang partodion nami. Asa margogo hami ali Tuhan, borhat mabaritahon barita nauli. Alani loas mahami di bagas Antikyon, marhite-hite parsauran nami, mamora hami di hatam, mamora hami di pasupasum, ramoti ali Tuhan huriam pakkobasyon, ramoti akka parhaladom, nang bangsod nang negara namyon, pasahaton nami matuho ali Tuhan. Totong rahut hami di bagasan hasadaon nang berbeda luat hami, berbeda agama, berbeda suku dohot ras hami ale Tuhan. Alai sadado hami di tonga-tonga ni bangso namion. Ramoti ma panggom-gomi namion, leon bisuk dohot gugu di nasida. Lehon nang roha holong di hami di masyarakat Indonesiaon. Di sude lapisan masyarakat kali Tuhan. Asa totong rak makasih holi hami. Rak masyaholongak kami, rak makarikoton nauli na dinggak kami. Jagai mahami ale Tuhan. Di nanaing mula kami anon, molotungadong siat tongatongan ni ruas ni huriam, naing madapoton akka ulaon, tuhodo pasahaton nami. Nang di bagasan permingguan parsauran nami di Tikyon ale Tuhan, pasahaton nami ma, ya nakkommu sada poso-poso. Nanaing pelehonon nami tuho, marhite padidion nabadia, cakon mayale Tuhan, gabe ya nakommu di jolom, na hinaholongammu, na totong ale Tuhan satia tuho rodis saleling ni lelingna. Mangasahon Kristus Yesus martangyak kami tu adupam. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita, hut mata pasahat peliata, dohot tupak tu tabi, tu dongata natongon mangadupi si taonon bencana alam. Na
Roh Tuhan Yesus, asa sasudenaro madapokon Kristus. Urian itu hata, naing masuk mahita, tu ulaon padidion nabadia, taparadema, roha nang pikirata, nang punguata di bagasan tikion, marede hita siya bukede nomor 146, ayat 1 dohot ayat 2. Yesus naik terdiri do poso-posomu, sairo mengaligi uhud manjalo. Di boana torasna nasida betusol, ay pasatona tuhodak danako. Martangiang mahita. Alea manami na di banua gijang narodo hami tujolom mabuan danahon. Saya simaroham jalo manasida gabe anakkom. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Tatangion mahata sipaingot taringot tu padidion nabadia. Atong hamua kadongan na mabuat dadanak si didionon. Tangio kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion nin namadok akasisianna. Pudai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama anakna dohot toddi parbadia. Ajari hamuma nasida mangaradoti saluhut na hutonahon itu hamu. Jalaingot ma. Sai dong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sogut. Tangihok kamu madohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipitcang akasisian naima nama buani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma. Loas hamuma akadak danak hiro tuau. Unang oray hamuna sida. Ay dia kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudokot tu hamu. Manangise
ang manang isepe ang gososongo dana ki ibana majalo harajao ni debata dang bongo tibana tusi dungi dihaul makadat danahi diapehom matangan na tunasida mamasu nasida atong hatidako kamu majo hata hapor siautay. Atong alusi hamu mahata na husuk kutonon na parjolo di pangido hamu nuaing di dion akada danahon tubagasan nani hapor siaw muna na paduahon beha na ulo do hamu mamudaya na komunaon asa di boto jala di huton nasida hata ni debata na patuluhon na ulo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat ma na sida tu debata marhite-hite padidion na badia. Ale Kenneth El Nathan Pasaribu udidi maho tubagasan goar ni debata ama do tubagasan goar anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan goar ni todi porbadia amen. Sai deramoti Tuhan debata maho di habot mo tu harajau ni debata olat nyon rodi saliling ni leling na amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasahat hami akada dana hotuho. Jala di jakokodo na sida gabe anakomu marhite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen na sida di tanoon. Jala gabe panea di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham dohot di natoras nida danahon. Sai pargogoy jala ajari mana sida manogunogu anak kon nautuho asarap na sida taruli di aka artani harajaonmu amen. Marede mahita sian bukede nomor 145 ayat sada laos jongjong mahita saluhut. Tapasahan mapiliat tatuadupan ni debata martangiang mahita. Ale debata manami na di banuagid jang hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti.
asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileo lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani leoni, rodi pamanaku, osadot gogoki, rodi salut artaku, upasahan itu kasosado kudo. Alea manami na di Banua Gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajon, sa isaot molomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sa isa madusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan na mardu sa tuhami. Unak kami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay dona puna haraja, dohon hagumao, rodi hasangapo, saleleni belengna. Amen. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala de pasaorhon madamena tutod di munabi. Amen. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.